acuerdo. Muy bien, a ver, tengo la solución perfecta. Explosión mental. ¿Qué? No puedes explotar mi mente. Debe ser ilegal. No, la banda. Explosión mental. Ah, no los conozco. Sí, ya sé, no los conoces. Tienes que estar en la onda para conocerlos. ¿Qué? Por eso nunca los has escuchado. Créeme, estos tipos son unos verdaderos músicos. Solo escucha un poco y sacarás esa basura de música de tu cabeza. Espera. Caramba, es la mejor parte. Rigby. Mando en el verano estoy. ¿Qué? Ah, tu canción me dio sueño.